مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربدانۂ سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاشت کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan Bargah Ilahi pou akonplir Salatul Jum'a, premie Salatul Jum'a dan lemwa de Ramadan al-Mubarak. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa mwa la vinn enn mwa de rahmat, de barakat pou nou musulman. Nou fer sa mwa la vinn enn baraka pou noumem e nou fer sa mwa la vinn enn bouklie pou nou kapav pardonn nou bann pese ki nou finn arive komet dan lepase. E par kont, tou bann frer ki malad par lemwa de Ramadan al-Mubarak, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila, e tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki desede par lemwa de Ramadan al-Mubarak, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat e akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. Musulman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so parol ki pou arive enn lepok, pou arive enn moman kot zour pou pas vit, semenn pou pas vit, mwa pou pas vit, e sa enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 1400 bann ane avan, li finn indik nou ki pou ariv enn lepok kot tou bann kiksoz pou pas dan enn klindey, kot ou pa pou okouran ki pe arive. Vedir, parfwa se dan letan ou realize, nou ti fek rant dan lemwa de Ramadan al-Mubarak, de trwa zour inn fini pase san ki nou santi kiksoz. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa se enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Alor letan nou kone ki zour pe pas vit, semenn pe pas vit, mwa pe pas vit, sa lane la pe pas vit, alor li dan nou responsabilite ki nou musulman nou profite avek sa mwa la maximum ki nou kapav. E dan sa mwa la, nou ena enn kalite faver espesial ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor enn mu'min, lor enn musulman, ki letan ou fer enn ibadat, seki nafl, seki nafil, ou li miltipliye li, letan ou fer wajib, li miltipliye, e letan ou akonplir bann fard, sa osi li miltipliye. Vedir, li enn mwa de rahmat, enn mwa de baraka, kot nou musulman, si nou konn profite avek sa mwa mubarak la, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver semin de ihdina sirat al-mustaqim, li pou gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e inshallah, nou osi musulman, nou profite dan dunya osi e dan akhirat osi. Letan nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouv plizier bann laspe ki relie avek lemwa de Ramadan al-Mubarak. Par exanp, nou pou dir Quran mem, dan limem, li relie avek lemwa de Ramadan al-Mubarak, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Vedir lemwa de Ramadan al-Mubarak, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nazil, finn desann Al-Quran. Vedir, Quran, li enn kitab, li enn liv ki donn lagidans, e li finn desann sa mwa mubarak ki nou apel Ramadan. Alor, lemwa de Ramadan osi, li enn rahmat pou musulman. Konbien parmi nou, konbien parmi nou, kouma dir, lane dernier ti avek nou, me dan sa lane la, li pa avek nou? Ena boukou. Ena plizier bann personn ki ti ansam avek nou lane dernier, me azordi, nou pa trouv zot. Kifer? Zot finn gagn zot lamor, zot finn desede, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot Jannatul Firdaus. Alor, koumsa mem, nou osi, pou ariv enn moman kot nou bizin pas par sa etap, kot nou pou gagn nou lamor. Nou bizin pas par sa bann etap pou nou gagn nou lamor. Me letan nou mor dan Ramadan al-Mubarak, nou intikal, nou desede dan lemwa de Ramadan al-Mubarak, parfwa ena boukou bann fos konsepsion ki letan ou mor dan lemwa de Ramadan al Mubarak, alor ou gagn Jannah, oubien ou pa fer kestion-repons dan ou tom. Me sa li fos. Avek tou mousalman, avek tou bann imin pou poz kestion. Mem si zanimo finn manz ou, mem si ou'nn nwaye, mem ou'nn finn brile, ou'nn vinn lapousier, mem ou'nn finn desede normal, pe inport kouma ou ete, pou ena kestion-repons dan ou tom. Me ena enn faver espesial ki Allah subhanahu wa ta'ala fer avek enn personn ki finn desede dan lemwa de Ramadan al Mubarak, oubien enn personn ki finn desede zour vandredi ou lanwit di vandredi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki amezir ki ou pou viv dan dounia, ou pou trouve ki parmi ou ti ena plizier bann pros ki ti rasanble avek ou, me apre enn lepok apre, kot bann la pou desede, bann la si pou kit sa mond la pou ale. Alor mousalman, nou lavi dan sa mond la, li koumsi enn vwayazer, alor tan ki nou kapav profite avek lemwa de Ramadan al Mubarak. Fer tilawatul Quran, fer zikrullah, fer salat, deboute kom qiyamul layl, deboute apre, deboute fer salat, akonplir bann, anplis bann ibadat, bann lapriyer anplis ki nou kapav, alor maximum ki nou kapav profite avek sa. Kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir lavi, pena okenn konfians avek lavi. Ou kapav bien, ou kapav an bonn sante, me de ki ou'nn rant ou lamezon, ou'nn finn atrap enn viris, ou'nn finn mor. Alor, avek lavi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn konfians, alor tan ki ou anvi, tan ki ou ena lasante, profite avek lemwa de Ramadan al Mubarak. Nou pa okouran si lane prosenn nou pou trouv lemwa de Ramadan al Mubarak ou pa. Parmi nou, nou kapav trouv plizier frer pe asize, me personn pa pou kapav donn enn garanti ki lane prosenn, lemwa de Ramadan al Mubarak, nou pou reyni ansam parey. Personn pa pou kapav donn sa. Zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone kan nou pou viv, kan nou pou desede. Kan kikenn pou pran nesans e kan li pou desede. Alor, lemwa de Ramadan al Mubarak, enn hadis raporte par Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan lemwa de Ramadan al Mubarak li rantre, bann laport de Jannah li ouver, bann laport de lanfer li ferme, e bann shayatin zot ansene. Vedir, dan lemwa de Ramadan al Mubarak, letan li rantre sa mwa la, laport de paradi li ouver, laport de lanfer ferme, e bann shayatin, bann diab, bann iblis, zot ansene. Parfwa arive, letan nou komet enn pese, nou poz lakestion, me kouma to'nn finn arive komet sa pese la? Nou gagn enn lide dan nou latet, Seytan ki'nn fer waswasa, alor Seytan ki'nn tant nou pou komet sa pese la. Vedir, letan nou komet enn pese, nou dir ki Seytan, Iblis, li'nn tant nou e nou, nou'nn al tom dan so piez, nou'nn al komet sa pese la. Nou pran sa fardo la, nou met li dan Iblis so ledo. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lemwa de Ramadan al Mubarak, laport de Jannah ouver, laport de paradi li ouver, laport de lanfer ferme, Seytan li ansene. Me letan nou komet enn pese, nou dir Seytan, Iblis ki'nn fer nou komet sa. Me eski dan lemwa de Ramadan al Mubarak, mousalman pa fer pese? Mousalman fer pese dan lemwa de Ramadan al Mubarak. Me letan nou komet enn pese, nou dir Seytan ki'nn tant nou pou fer sa. Me eski lemwa de Ramadan al Mubarak, Seytan ansene? Me kouma arive nou kapav komet bann pese? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa 11 mwa, apart lemwa de Ramadan al Mubarak, Seytan, Iblis, inn travay, vedir linn travay matin e swar, zis pou fer nou vinn dan sa staz, mem dan so labsans, nou pou kontigne nou bann move labitid. Vedir, se dan sa 11 mwa ki ena, apar le mwa de Ramadan al-Mubarak, Iblis inn travay matin swar, zis pou fer nou egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim, pou nou komet bann gran, gran pese, oubien pou komet bann pese dan le mwa de Ramadan al-Mubarak. Alor, Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki selwi ki gard Ramadan dan le mwa de Ramadan al-Mubarak avek iman, vedir pandan le mwa de Ramadan al-Mubarak, li gard Ramadan avek panse an esperan thawab, vedir an esperan ki li pou gagn thawab dan so kont. E so pese seki li finn arive komet pou et pardone. Vedir selwi ki'nn gard Ramadan dan le mwa de Ramadan al-Mubarak avek iman, avek lafwa, an esperan ki li pou gagn thawab oubien so bann pese pou et eskize, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou fer faver lor li e so bann pese pou et eskize, me a kondision si li'nn gard Ramadan avek iman, avek lafwa, e li'nn finn gard Ramadan avek niyat de thawab. Mintnan, le mo de Ramadan, dan le mwa de Ramadan, nou fer Ramadan, oubien nou gard roza, oubien nou gard siyam. Tou le trwa parey, me dan diferan langaz. Mintnan, letan le mwa de Ramadan al-Mubarak, nou Ramadan, ki reste, vedir enn mousalman, letan li fer Ramadan, ki nou bizin fer? Zis res fin e swaf, oubien sak organn de nou lekor bizin priv avek seki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa kontan? Vedir enn mousalman, letan li res Ramadan, sa pa vedir ki li res zis fin e swaf. Non. Vedir li bizin protez so lizie osi kont bann move kiksoz. Li bizin kontrol so lalang osi avek bann move, move parol. Li bizin kontrol so lame pou fer bann move travay. Li bizin kontrol so lipie avek ki li pa al bann move plas. Oubien li bizin kontrol so lespri pou li pa pans bann kiksoz ki move. Alor, pa zis nou res fin e swaf pandan le mwa de Ramadan al-Mubarak, me sak enn parti nou lekor, sak enn organn dan nou lekor, sa osi bizin res Ramadan. Vedir, par exanp, nou dir ki par le mwa de Ramadan al-Mubarak, nou gagn enn oportinite, Allah finn fer faver lor nou, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, inn dir avek so bann konpagnon, avek bann sahaba kiram, li dir, "O bann sahaba kiram, eski zot pe akeyir Ramadan al-Mubarak, e Ramadan al-Mubarak pe akeyir zot?" Vedir, li pa zis, par exanp, pa zis ki ou ki pe akeyir Ramadan, me Ramadan osi pe akeyir ou. Be di moman ki Ramadan li pe akeyir enn mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Parski plizier bann personn ti ena enn lanvi pou res Ramadan dan le mwa de Ramadan al-Mubarak, me avan Ramadan, li'nn finn desede, li'nn fini gagn so lamor, oubien li'nn disparet, pa'nn finn kone. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan Ramadan vini, akeyir Ramadan al-Mubarak avek iman, avek enn lamour, e Ramadan osi, li akeyir zot, e sa se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala, letan Ramadan li akeyir enn mousalman. Alor, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu dir, li raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki letan Ramadan al-Mubarak, premie nwit de Ramadan al-Mubarak arive, bann shaytan e bann djinn rebel. Vedir bann shaytan, bann shayatin e bann djinn, zot rebel. Pou ki rezon? Ki parski zot et anprizone. Vedir bannla zot et anprizone. Laport de Jahannam, vedir laport de lanfer et ferme, e okenn laport pa ouver, exsepte, vedir okenn laport, li pa ouver, exsepte laport de paradi. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, laport la ouver pandan le mwa de Ramadan al-Mubarak, e bann laport de, Jannah li ouver ladan, pandan lemwa de Ramadan al-Mubarak, bann laport de Jannah ouver e okenn laport pa ferme ziska lafin Ramadan. Vedir koumansman depi Ramadan, depi lafin Ramadan, sa laport de paradi la, li res ouver. Bann shayatin e bann jinn, zot anprizone, zot ansene. Alor, enn anonsater anonse, "O selwi ki pe rod lebien, kontigne ankor." Vedir enn personn li anonse ki, "O bann mousalman ki pe rod lebien, kontigne ankor." Vedir bann amal ki zot pe fer, bann aksion ki ou pe fer, lematin ou leve, ou fer souhour. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan souhour, letan enn personn li reveye lematin, ena enn baraka spesial ladan. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou reveye lematin, mem si ou pa kapav manz plizier bann kiksoz, omwin manz enn dat oubien bwar enn ver delo, konsider kom souhour, e sa ena enn baraka spesial ladan. Alor, letan ou leve, ou reveye lematin, premie zour, e depi lafin Ramadan, sa laport la, li res ouver. Alor, enn personn anonse ki, "O bann selwi ki pe rod lebien, kontigne ankor." Vedir, lematin ou reveye, ou fer souhour, ena enn baraka ladan. Apre ki ou'nn fini fer souhour, ou akonplir Salatul Fajr, ena baraka ladan. Apre Salatul Fajr, letan ou lir Souratul Yasin, alor ladan osi ena baraka. Letan ou'nn fini lir Soura Yasin, mintnan ena sertin bann personn zot al repoze enn tipe, parski an Frans, lanwit nou pa gagn repoze boukou. Mintnan, letan nou repoze, eski enn personn, letan li Ramadan, eski li gagn drwa repoze ou pa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer irshad dan enn hadis mubaraka, ki enn personn ki res Ramadan, vedir enn rozedar, letan li dormi, zour de zizman, sa lili la pou vinn enn shafa'a pou li. Vedir sa lili la, sa plas, sa matla kot li'nn dormi la, zour de zizman, li pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, sa personn la ti fer Ramadan, o Allah subhanahu wa ta'ala, eskiz so bann pese. O Allah subhanahu wa ta'ala, pardonn so bann pese." Mem letan ou fer lablision, sa delo ki ou'nn finn lav ou vizaz la, sa vizaz la osi pou reponn zour de zizman. Ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, li ti Ramadan, o Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pe lav so vizaz dan enn freser, dan enn moman kot ti pe fer fre, o Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pe al akonplir to obligasion, o Allah subhanahu wa ta'ala, pardonn so bann pese. Mem sa soulie ki nou mete la, sa soulie la osi pou vinn fer shafa'a pou nou. Ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, li ti Ramadan, li ti pe met so soulie, o Allah subhanahu wa ta'ala, mo enn prev ki sa personn la ti pe fer Ramadan zis pou twa, o Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah subhanahu wa ta'ala, pardonn so bann pese. Vedir sak amal, sak aksion ki nou arive akonplir, alor sa li pou vinn enn bouklie pou nou, ki sa pou demann nou shafaat avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, sa personn la, li ti enn personn ki ti pe res Ramadan zis pou twa, o Allah, o Allah subhanahu wa ta'ala, ki eskiz so bann pese, pardonn so bann pese. Alor, enn personn pou anonse, pou dir, "O bann selwi ki pe rod lebien, kontigne ankor." E li pou dir, "O selwi ki oule lemal, o selwi ki anvi lemal, arete, Allah subhanahu wa ta'ala liber boukou bann personn depi dan lanfer dan lemwa de Ramadan." Vedir, ena boukou bann personn ki merit lanfer, pandan lemwa de Ramadan, Allah fer enn faver spesial lor zot e retir zot depi dan lanfer, li amenn zot ver paradi. Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li raport enn hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Ramadanul Mubarak finn vinn ver zot, lemwa de Ramadanul Mubarak inn vinn ver zot, enn mwa beni. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer roza, finn fer siyam, finn fer Ramadan vinn obligatwar lor zot. Bann laport lesiel et ouver, bann laport de lanfer li et ferme, e bann shayatin rebel e zot anprizone e zot ansene. Ladan, pou Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn lanwit ki li mie ki 1000 mwa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki finn deprive de so bien, alor san dout li finn et deprive depi tou bienet. Vedir, zour dan sa mwa la, ena enn lanwit ki nou apel Laylatul Qadr. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ti vinn anons pou Laylatul Qadr, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini pou anonse kan Laylatul Qadr, li finn trouv de sahaba kiram pe diskite ant zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa inform zot sa. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan letan de mouselman diskite ant zot. Me azordi nou trouve sakenn li rod latet so kamarad. Sakenn li rod ledo so kamarad. Vedir, nou pa viv avek mohabat, avek khoulous, avek ikhlas nou, avek trankilite. Me deza, nou ena enn rankinn, sak frer ena enn rankinn kont so kamarad. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan ou Ramadan, enn personn pe insilte ou, alor pa reponn li. Zis dir li ki mo Ramadan e serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, mo ekout parol Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E dir zis ou dir li sa, e si li bat ou, ou les li bat ou, me Allah subhanahu wa ta'ala ki pou pran so kont. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pou pran enn sanksion kont li. Di moman enn personn Ramadan, alor mouselman bizin ena respe pou li. Letan enn mouselman li Ramadan, li bizin ena enn fason koze avek bann personn. Mem andeor Ramadan, enn mouselman li pa parey kouma tou bann personn. Enn mouselman, li sa kalite personn, sa kalite personn ki li ena enn Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn meyer model, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li ena enn meyer liv kom gidans, se Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Sayyiduna Salman Al-Farsi radiyallahu ta'ala anhu, li raport enn hadis, enn long hadis. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn serman, vedir inn fer enn kozri, enn diskour avek nou, vedir lafin de mwa de Shaban. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki, o bann dimoun, o bann personn, enn gran mwa e enn mwa beni finn vini. Vedir enn mwa, enn gran mwa e enn mwa beni pou vini. Alor, ladan ena enn lanwit, ki sa lanwit la, li meyer ki 1000 mwa, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer so bann Ramadan vinn obligatwar e debout pou salat dan sa bann lanwit la, e li finn fer li vinn enn fakiltif. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn faver lor mouselman. Petet nou, nou pou kapav realize ki lemwa de Ramadan al-Mubarak deza, nou deza fatige, me pandan lanwit apre Salatul Isha, nou kontigne fer tarawi, oubien nou fer tilawatul Quran, deza lematin, depi Maghrib, nou res fin e swaf, nou priv nou avek plizier bann kiksoz ki move, alor sa, nou trouv li, parfwa nou trouv li enn kiksoz bizar. Me an realite, sa li enn kiksoz ki pe netway nou depi bann kiksoz malprop. An realite, sa enn fason ki nou pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala, e zour de Yawmul Qiyamah ki nou pou trouv so rekonpans. Par kont, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa mond la nou plante e nou rekolte dan axirat. Vedir, mouselman, letan fer enn aksion, li pa pans dunya li, li pans axirat. Vedir, li pans lodela. Vedir, parski sa mond ki nou pe viv la, li pou de zour oubien li kapav kom enn vwayazer. Nou kom enn vwayazer. Me sa mond de axirat la, sa li eternel laba. E di moman ki ou'nn gagn paradi, di moman ki ou'nn gagn paradi, tou bann personn, zot pou ena 33 an. Vedir, pa pou ena ni vie, ni zenn, tou personn pou ena 33 an. Personn pa pou ena labarb. Personn pa bizin fer salat. Personn pa bizin fer lablision. Personn pa bizin gard Ramadan. Personn pa bizin fer tilawatul Quran. Personn pa bizin fer okenn ibadat, personn pa pou fer, dimoman ki ou'nn gagn paradi. Vedir, zefor la, zis dan sa mond la ki bizin fer. Me apre sa mond la, tou pou vinn fasil. Me si dan sa mond la mem nou'nn konplik nou, si dan sa mond la mem nou'nn konplik nou, e apre tou pou vinn difisil. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki obzerv enn aksion de bien pandan se mwa, li koumsi li finn akonpli enn aksion obligatwar dan enn lot mwa. Vedir, dan sa mwa la, par exanp, ou'nn akonpli enn aksion, enn bon aksion. Par exanp, enn personn li fin, ou'nn finn donn li a manze. Me ou donn enn personn 1 grek ou 5 ero a manze, se rien. Me so rekonpans, li pou gran zour de Yawmul Qiyama. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki finn akonpli enn aksion obligatwar ladan, e li koumsi li finn akonpli 70 aksion obligatwar dan enn lot mwa. Vedir, ou'nn fer enn obligatwar, li'nn miltipliye par 70. Vedir, ou'nn fer enn aksion, me sawab letan ou'nn finn gagne, ou'nn finn gagne pou 70 aksion obligatwar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, c'est le mois de sabr, e sabr vedir, c'est le mois de patience, e pasians, so rekonpans, se Jannah, se paradi. Se enn mwa ki nouritir enn krwayan li ogmante. Vedir, se enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala donn baraka dan ou rizk. Semenn dernier, avan nou ti rant dan Ramadan, nou ti dir ki selwi ki finn trouv lalinn, oubien letan finn gagn nouvel Ramadan finn vini, li lir 21 fwa, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Alor, li kontign soura la net, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn aksion ki pou anrisir ou dan ou bann nouritir. Vedir, Allah pou donn ou nouritir an abondans. Alor, samem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki selwi ki pena nouritir, sa se enn mwa ki pou so nouritir ogmante. Selwi ki finn donn enn personn Ramadan a manze, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn so bann pese. Vedir, selwi ki finn donn enn personn ki Ramadan a manze, oubien pou fer souhour, oubien pou fer iftar, Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz enn personn, sa personn la, so pese. E Allah subhanahu wa ta'ala pou elwagn so likou depi lanfer. Vedir, pou ena bann pinision kot Allah subhanahu wa ta'ala pou pran, vedir pou donn bann personn dan lanfer. Sak enn organn ki nou finn arive komet enn pese, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pran sanksion avek sa organn la. Par exanp, ou lame, ou ti pe kokin, ou ti pe vole, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou pran enn sanksion avek ou lame. Si ou ti pe fer enn move aksion, ou ti pe fer enn pese avek ou parti prive, alor avek ou parti prive, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pran enn sanksion. Ena hadis explik nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki ena bann zani, vedir ena bann personn ki komet ladilter avek zot parti prive, dan lanfer ki zot pou fer, Allah pou kros zot par zot parti prive e pou apann dan zot. Dimoman avek zot pwa lekor, zot sa pou kase, li pou tonbe, pou refer parey, pou ale mem koumsa, vedir li pou soufer avek sa. Enn sahabi dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eski enn zani, vedir eski enn personn ki fer ladilter, li fer ladilter zis avek so parti prive?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir non. Ou kapav fer zina, ou kapav fer ladilter avek ou lizie, ou kapav fer ladilter avek ou lalang, ou kapav fer ladilter avek ou parti prive, ou kapav fer ladilter avek ou lame, vedir avek sak enn organn ou kapav fer ladilter. Akoz sa, lemwa de Ramadan al-Mubarak, enn mwa beni vini, ki nou mousalman, ki nou fer, nou reyni, vedir nou elwagn nou avek tou bann kalite pese. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa se enn mwa beni ki li ogmant ou an nouritir, se enn mwa beni si ou finn donn enn personn ki Ramadan a manze, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn ou bann pese e pou elwagn ou likou depi lanfer, e ena sawab, e li gagn sawab egal a enn personn ki'nn fer Ramadan. Vedir enn personn ki'nn donn enn personn Ramadan a manze, vedir mem sawab ki sa personn la gagne, sa personn ki'nn gard Ramadan la si gagn mem sawab. Alor, bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa tou parmi nou ki ena lemwayin pou fer enn personn ki Ramadan, pou donn enn personn seki'nn gard Ramadan a manze." Vedir pa tou personn ki ena sa kapasite la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li reponn, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala akord sa sawab la a la personn ki'nn finn fer sa zefor la. Vedir, mem si ou'nn finn donn enn personn ki Ramadan pou bwar enn ver delo, oubien ou'nn donn li enn dat, so hasana, so ajar osi, ou pou gagne, oubien ou'nn finn donn li enn ver dile, sa si so rekonpans ou pou gagne. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, so hawz, e Allah subhanahu wa ta'ala, e sa personn la, li pa pou swaf ziska ki li rant dan Jannah. Vedir, sa personn la, ki fer nou res Ramadan, vedir enn parmi bann rezon ki zour de zizman, soley pou nou lor latet, vedir ena personn pou nwaye avek so prop transpirasion. Ena zour de zizman, kot pou nafsi nafsi, ena personn pou swaf, ena personn soley lor latet pe fer so, ena personn li dan problem, sakenn pou galoup avek so kamarad, alor li pou enn moman difisil pou nou. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, o mousalman, zot pratik Ramadan, parski sa li pou ed ou dan zour de zizman. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn mwa ki so koumansman li benediksion. Vedir, premie parti Ramadan, premie 10 zour Ramadan, li enn benediksion pou mousalman. Vedir, nou mousalman, nou profite avek sa 10 zour benediksion ki nou finn gagne. Nou pa sir, mem si nou finn gagn de trwa zour Ramadan, sa pa vedir ki nou pou gagn tou Ramadan. Non. Li kapav arive taler nou desede, li kapav arive demin nou desede, li kapav arive nou fer enn parti Ramadan e nou finn desede, li kapav arive nou fer deziem parti Ramadan, nou desede, li kapav posib ki nou fer antie Ramadan, me nou pa desede. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, premie parti di Ramadan, li benediksion pou enn mousalman. Deziem parti Ramadan, li enn pardon pou bann mousalman. E trwaziem parti Ramadan, vedir trwaziem parti Ramadan, se liberasion depi dife lanfer. Selwi ki finn aleze avek sa, oubien li finn, vedir selwi ki alez avek sa, oubien selwi ki finn larg so esklav dan sa mwa la, Allah pou pardonn li e li pou liber li depi dife lanfer. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou magfirat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki tou bann personn ki malad donn zot shifa e kamila. Sirtou, ena enn ka la ki res deryer moske ki nou, zot tou Morisien konn li, Kalanaz, ki li finn admet dan lopital. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa e kamila. E koumsa mem, ena plizier bann frer e ser ki malad. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila par barakat le mwa de Ramadan al Mubarak. E inshallah, tou bann frer e bann ser ki finn desede, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot magfirat e akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين.